Ai, guɔn ta̱a̱ kɛ issue ɛlɔ̱ŋ kɛ telephone dä. I hope ɣöö yɛn ɛ ti dɔ̱ŋ liŋ yɛn ɛ. Kɛ di mi liŋ yɛn ɛ. Mɛ rɛ ka cuɔ̱ŋ mɛ can bä kulɛ ŋa̱c ɣöö liŋ yɛn ɛ. Ai, mi liŋ yɛn ɛ dee yɛn ɛ mi lar ɛ mɛ, ta̱a̱ kɛ trouble to, kɛ dee raan mɛr comment. Can bä kulɛ ŋa̱c ɣöö mi liŋ yɛn ɛ. Ai, kɛ dee mɛr yɛ moc kɛ ŋa̱t ɛ. Can bä kulɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö mi liŋ yɛn ɛ. Kɛ ɣän ta̱a̱ kɛ mi cilɛ kɛ tal, okay. Okay, ai, dɔ̱ŋ liŋ yɛn ɛ. So cɛ gɔaa, ma bä, let me assume ɣöö nɛ dɔ̱ŋ liŋ yɛn ɛ. Thaban ɛn, tɛkɛ wur cual i̱ Kuëë Nyalɛw. Cän ɛn i̱ cɛ cop kä Wa̱a̱t, tɛkɛ ruacdiɛn mi kual ɛ lat ɛ kɛn kɛnɛ Mabor. Ɣän Mabor puɔ̱nydɛ, go̱o̱r ɣöö tɛkɛ bä nyɔni kɛ luɔc. Kɛ ruacnikiɛn kɔn ɛ lat kɛ kɛn. Mi liŋ yɛn ɛ, gɔaa yɛn ɛ dɔ̱ŋ te ta̱yɛ thi̱n tɔ̱, kɛ di ciɛɛr ɛ määth. Can ba dɔ̱ ba dhil jɛ kɛn. Kɛ ɣöö kua kɔn follow bä kɛn. Ai, ruac nan go̱o̱rä ɣöö bi luɔc Mabor jɛnɛn. Kɛnɛ Kuëë Nyalɛw kɛ ɣöö cä ruacdiɛn cä nɛn. Gua̱a̱r ruac kɛ thi̱n mi pay Kuëë Nyalɛw kuɛ lɛ cop kä Wa̱a̱t. Tëëkɛ riet kɛl mi göörä ɣöö bä loc kä rɔaadɛ. Ruac mi ca lat ɛ Mabor. Kɔn ni wän Gathol la ni yɛ cɔl Gathol. Kɛ luthdu kɛ cieŋ ŋa̱c jɛ ɣöö bɛ dhil teni kɛ ram biɛ luɔc ji̱n ɛmɛ. La cɔl nɛ i̱ Gathol. But meri dit ɛmɛ meri yɛ liŋ kä gat ko̱r ba nɛn. A ɣöö ji̱n you have to be proud. A ɣöö ji̱n bi lɔcdu bɛ tɛɛl, ji̱n bi buɔ̱m, bi ɛ lar nɛmɛ wecda. Ɛn ɛ luaak. Mëë ya thɔrä mɛ ca kɛnɛ dho̱l ɛmɛ. La lɔcda tɛth bɛ tetdɛ kam nhial ɛnɛ. Ce̱tkɛ ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn. Ji̱n bi proud. Ɣän Gatluak ɛ temɛ. Kɛ nhiam dee lar ɣöö I am so proud. Lɔcdɛ gua̱a̱k ɛ tɛth lɔcdɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö ɣän gat Laŋkiɛn. I̱ yɔɔk bä wee ɣän gat Lɔɔkä. I̱ yɔɔk bä wee ɣän gat Nuäärä. Jɛn ta̱a̱ nan te wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn raan mi cɛ wee gat Bo̱o̱r Cäär, wee Lɔɔkä. Ci mɛ kɛt kɛ dho̱l mɛ. La ku feel proud. A bɛ gat Lɔɔkä. Gat dho̱l tɛ ruac mi ci lar mi nan. Ci wee ɣän cä ben rɛy Lɔɔkä, cä ben kɛ ko̱r, cä ben kɛ whatever. I̱ kä thilɛ ja̱a̱ŋ, riet ɛ kualɛ lo̱c jɛn ɛn. Yɛn wä ri kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ ken yɛn ɛ liŋ. Thilɛ ja̱a̱ŋ, thilɛ ja̱a̱ŋ diaal kä Wa̱a̱t, ɣän te ni rɛy Lɔɔkä. Ɛn ɛmɛ bä ku ka̱ cuɔ̱ŋ amäth. Ruac kuël ɛ kui̱ ma bo̱o̱th dhɔl jɛn ɛn. Ji̱n mɛ ti̱i̱ rɛy Lɔɔkä, ti̱i̱ rɛy Lɔɔkä, la gat Lɔɔkä, wala ti̱i̱ rɛy Lɔɔkä ɣöö tëëkɛ agenda ja̱a̱ni mi kulɛ jakä ɣöö bɛ succeed kɛ ɣöö ji̱n kui̱ yiëë. Ja̱a̱ŋ ya lar tëëkɛ 39 law. One of the 39 law ɛ ɣöö ba Nuäär ba ja̱ nyiey kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Ba Nuäär mi kui̱ ŋɔa. Ba Nuäär mi thil mi ŋäc yɛ, ba nööŋ, ba moc kɛ guɔ̱r mi duŋdi̱i̱t, kiɛ ba moc kɛ yio̱w ri nyin ŋuan, kɛ ɣöö bɛ Nuäär kɔ̱kiɛn bɛ kɛ ɣöö nä. Gat dhɔl di̱i̱t ŋɔa bɛ kui̱ ɛ ci di̱t. Ɛ ci duɔ̱ɔ̱n i̱ lia̱a̱du. Kuɔ kuëë nyal ɛ a päl, ɛ mi kuëë ja̱l kɛ ja̱l nan. Kä mëë kulɛ ni mëë ɛ ji̱n gat mi tɔt ti ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ, ɛ jɛn kui̱ gɔ̱a̱r kɛ jɛ mɔ. Ti ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ ni mëë. Yɛn ɛ taŋ ginyɛ. Ɛ kɛn yɛn nɛy tëë la yiëëk ɛ ja̱a̱ŋ. Deri ɛ bi kui̱c. Deri ɛ bi kui̱c ci duɔ̱ɔ̱ni lia̱a̱du. Kuɛ ci duɔ̱ɔ̱ni lia̱a̱du. Gatdun mi ruac mi tɛɛ tëëk ɣän tämɛ. Ɛ jɛn dee kulɛ nyieny kɛ ja̱a̱ŋ ɔ ciɛ ji̱n. Ca i̱ lël ŋu lɔw ɣän Mabor. Min ka̱n ka̱m ji̱ lɔw ɛ lël ŋu. Mɛ kun a moc buar ɛ jiäk inɛmɛ. Min ka̱n lät kä ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri cieŋ ɛ dan ɛ ciɛ lar. Kuɔ kɔn ka nuɔ̱ɔ̱ri ram mi ciɛ ɣän Galuk. Tëë ci Riek Machar ciɛ ga. Mëë ci Riek Machar mëë ciɛ ga. A wee la̱t ɛ la̱t kɛ Riek Machar, ciɛ jɛn nan dee la̱t. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal cuɔ̱ŋ kɛ ji̱. Cu rɔ kuɛn mäni ciek. Tɛ rial lumi da̱ŋ ɛnɛ. La jak ji̱ $500. La jak ji̱ yio̱w di ki̱th. A gaat nuɔ̱ɔ̱ri dee tekä America. Just kɛ wee ji̱n Mabor ci Riek Machar ga, kä ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ problem. Nyuur rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ yu pär wee. Ci wä di̱t ni kuän jäŋä. Ca ilɛl ŋut nuɔ̱ɔ̱ri. Mëë cuŋ yɛn kɛɛl yɛn ɛ Gatwec Duel. Ɛn ŋu mi ker cam. Cu rɔ kuɛn mäni cieŋ mi duŋ tiit. Ŋu muɔc na buar jiäk ni mi. Kui̱ yɛ wä mi lɛɛli kap ti duŋ nhial ni ji̱n tɛk agenda, agenda duŋ ja̱a̱ni 39 law ti ku fulfill. Ɛ jɛn kuɛl ɛ kui̱. Ku la wä canɛ bi kuëth. Ba lar jɛ yɛ. Ca bi lar wä kui̱ gɔ̱r. Ciɛ duŋ gɔ̱rä. Bat ɛ mi̱eth ci lɔcdu ciɛ naŋ. Kuɛ ji̱n ni mɛ ji̱n gat. Ko̱ru kɛ jalap kui̱. Mëë ti kɔn ko̱r kɛ jalap. Di̱t ni ko̱ru kɛ ja̱a̱ŋ. Yɛn a taŋ gi̱nyɛ. Did you ever just like this? Ja̱ŋ mi rɛy lɔ kä waŋ. Deri bi kac walɛ tɛ rɛy lɔkä mi ti thi̱n. Tɛ pay wänɛ cieŋ ɛ ci gaat lɔkä. Okay. Now ciɛ lar bi ɣä ko̱r. Ram go̱o̱r ko̱r bia nyieny mi tɛ ri̱i̱l ɛŋu kuɛ mi lar kɔ. Kuɛ kir yɛ lar. Ci teri Salva Kiir, I mean, ja̱ŋ wä bikɛ te kuɔrä for life. Bi ja̱ŋ na ruac kuɔ ja̱ŋ yɛ lar ɣän bä nuɔr bä ruac kɛ 100 years, 200 years. Kuɔ bä nɛy ti thil luɔt rɛy nuɔri bä ka wa nööŋ bä kɛ bä ka̱m mac bä kɛ bä ka̱m yio̱w bä kɛ bä ka̱m kuäär guɔ̱r mi duŋ di̱i̱t mi thil gua̱a̱k wee thi̱n. Ciɛ jɛn. Tɛt dɔ̱diɛn. Kuɔ thiee rɔɔdu mi tɛr ilɛ ŋu ciɛ lar ɣän bakɛ ko̱r rɛy lɔɔkä. Kuɔ ɛ ko̱r kulɛ tɛr ilɛ ŋu mi tɛr ilɛ ŋu larɛ. Mi nhiam thilɛ kum mi go̱o̱r kä lɔw. Thilɛ kuɔr mi go̱o̱r kä lɔw. Kuɛ mi lar mi tɛr ilɛ ŋu. Ci käŋ ni ja̱a̱ŋ kuäär. Kɛ ɣöö kui̱ yiëë. Kɛ ɣöö ci mi̱eth cɛ lɔcdun cɛ kum. Ci mi̱eth cɛ lɔcdun cɛ kum. Tɛt dɔ̱diɛn. Ku la wee bakɔ a la̱r kɛ yɛ. Ciɛ thiɛth support gat lɔkä diaal kɔn ci riwdiɛn ŋuan cikɛ thuɔ̱k kɔɔru. Ni jɔw mi la nɛn kɛ na ma bo̱r yi̱t ëë tëë nä. Kuɔ kuëë nyal ɛ päl. Kuɔ wäl nyääk kuɔ i̱ päl. Kuɔ wäl thil mi ɛmɛ lät kä lɔw. But kä ji̱n nikɛ 2013. Dhɔl diaal dhɔl lɔkä tëë la wä thuuk. Cäŋ ɛ danɛ wä thuuk kä Gatdiɛŋ ram ɛ naŋ kɛ nɛ ciɛ ji̱n ma bo̱r. Kɛ duŋ ja̱a̱ni. Cäŋ ɛ danɛ wä thuuk kä yöt. A wäl nyääk kuɛl nyuur tämɛ cuk dhɔl jɛn bä däk. Ku ŋa̱ckɛ gɔaa kɛ ɣöö cie ma dɔɔni. Cukɛ li̱w ɣä yöt. Ram ɛ thol kɛn ɛ ma bo̱r ciɛ ji̱n. Ciɛ yɛ wä pär wee. Ram ëë la jiäl bɛ wä ni kä Padi̱ŋ. Bɛ wä Panyaŋ. Bɛ wä rɛy lɔkä kɛɛliw i̱ bi na wä yiëëk i̱ ja̱a̱ŋ aŋa ciɛ ji̱n. Ciɛ yɛ wä pär wee. Kɛ kuän. Ca bi la ri buar. Ku buar lät imɔ. Ciɛ lät kä nuääri. Kä ciɛ lät kä lɔw diaal. Mabor buar lät i̱. Lät i̱ jɛ kä gaatku tëë ci li̱w. Ku gaatku ya thuu ja̱a̱ŋ. Kɔɔru. Ku ji̱n tɛkɛ duŋ ja̱a̱ni mi tɛɛri. Duŋ mi la jɔɔk ɛ nen. Gatdun ruacdɛ ji̱n. Gatdun ruacdɛ ji̱n duŋ mi la jɔɔk ɛ nen. Ku ruac li̱w ɛ kɔɔru kä Makal. Kɛ duŋ ja̱a̱ni. Wal di nɛ bi moc buar. Ruac yik ruac nan. Hɛ? Hɛ ni ta̱a̱ ko̱r, ta̱a̱ ko̱r mi tɛɛri leŋu. Mi riɛ la run mi tɛɛri leŋu. Rɛy lɔɔkä. Mi ciɛ kuän. Laŋ ki̱n nan ni ji̱n puɔ̱nydu. Ji̱n Mabor. Mëë dan canɛ mat. Gari. Ran ci dek. Canɛ mat ni. Jɛn kula ni ruacɛ dan. Ciɛ dee. Ci gal lɔk jɔl i̱ thuɔ̱. Ciɛ bi dee at last. Duŋ mi la jɔɔk nin gat ni ruac cɛ i̱ dee ni walɛ. Ku la wä bä lar ji̱. Kä ba lar kä jɛ ruac lat kɛ lɔw diaal. Kä jɛ lat kɛ ɛ nuääri diaal. Ɛ ɣöö yɛn nɛy gar tɔ̱rɔ̱. Ca ma, ca bath ni yɛ ɛ mi̱eth. Wi̱i̱ dhɔl kɔn nyin tiɛm ni kɔn. Tin dee la future tomorrow. Di nɛ ca go̱r. Ma jubiɛl. Kɛ ɣöö ta̱yɛ kuar ikiɛn. Wee buar i̱ di̱t ëëdan ɛ ya lät kä na. Tha̱a̱ŋ yɛ warɛgak i̱ nuääri ka̱n ni. Nuäär mi ya nä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ya ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nuäär ya nä ja̱ŋ. Ciɛ buar. Ŋu muɔc kɔn buar ni mɛ gaari. Yɛn gar lɔɔkä. Gat ko̱r ba naŋ. Dhol mi duŋ ti̱i̱t. Ciɛ gatdu. Dee dieth gatdu ni ruac. Mi derɛ ruac mɛ lat. Derɛ ŋa̱c wee wec bo̱o̱r cäär. Derɛ pa̱a̱r kɛ Russia mi jäl kɔn kɛɛl. Derɛ wä guɔ̱ɔ̱r ja̱ŋ. Mi jäl kɔn kɛɛl. Ɛ thilɛ ram mi wä kɔɔr ja̱a̱ni. Derɛ pa̱a̱r kɛ Russia. Min muɔc na buar kɛ jɛ lɛŋu. A kuän ba cam a tämɛ run bɛ thuɔ̱k. Yɛ lɔ yɛn wä ri kɔ̱kiɛn. In case dɔ̱ŋ ken yɛ ruacdiɛn liŋ a gari. Muɔc na buar lɔrä baŋ. But ba kuɔ la̱r yɛ dhol ɛ tɔt ɛmɛ lenyɛ yɛ. Päl wen ɛnɛ ji̱n ci gaatku thuɔ̱k ji̱n mɛ bo̱o̱th dhol mäni mɛ ku ruac ɛ ruac ɛnan gaatku diaal yɛ thuɔ̱k. Ci gaat lɔɔkä diaal yɛ kɛ thuu. Inyi kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Jɛn ku la ni ca̱rɛdan. Dhɔl kɔn diaal ɛ kɔn ɛ ci ni. Ɛn tem mi la jɔw ɛ nin. Cuɔ nɛy ti jɛn bädäk cuɔ kɛ wä ni. Nɛy ti jɛn bädäk kɛ ciötdu ɛ ji̱n ɛ wä thol ɛ cieŋ. Ɛ nyieny kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Kä yöt. Kä cuɔ dhɔl ti cuɔ guɔ kuɔr ti wi̱c. Cuɔ kɛ wä ni Gadiaŋ ram ɛ thol wen ɛ ŋa ma bo̱o̱r ciɛ ji̱ni. Ciɛ pär wee. Wala wä nuäär. Nuäär bɛ rɔ jiɛc again. Ɛ banɛ ruac. Min ŋa̱a̱th jɛ wä nuäär bɛ rɔ jiɛc again ɛŋu. Kɛ ɣöö tɛ gaat ti ŋot kɛ yiey. Tɛ gaat ti ŋot kɛ yiey. Cikɛ gat ko̱r ba naŋ ɛmɛ. Kɛnɛ dho̱l nan te buny. Mi la ku kɔr many like this. Big moments, even when you're not. Send money. Malay. Kɛnɛ dho̱l nan te ro̱l buny mi la ku kɔr many kɛ nɛmɛ. Duŋ mi te ram mi ciek ɛ lo̱l gat kuɔth ma bo̱o̱th dhɔl. Gaat miny tuil. Duŋ mi cärkɛ dee ti̱ti̱ dee ka liɛŋɛ kɛn. Nuäär bi na gaal bi ram wee i̱ ɣän i̱ lo̱o̱ ɣä ŋa̱l i̱ lo̱o̱ Riek Machar i̱ lo̱o̱ ɣä ŋa̱l. Okay, lo̱o̱ Riek Machar. Kä ciɛ ji̱n Mabor ŋäc yɛ ni mëë. Ka̱n mi rɛy raan party duŋ Riek Machar. But bä wee lɔkä bä kɔn. Bi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk jɛn ɛn cɛ latdɛ. Ɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛŋuan ɛ i̱ ma ɛ wur mi cua Riek Machar. Liŋɛ gɔ̱a̱r nɛmɛ. I̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛŋuan, i̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛŋuan, i̱ Riek Machar bɛ wä ni Bentiu. Riek Machar yɛn ciɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ gua̱n i̱ Salva Kiir kɛ Riek Machar. Kuɔ ci rɔ bi cuŋ rɛy lɔkä Riek Machar bɛ wä ni Bentiu. Kä Kiir yɛ lar i̱ Salva Kiir i̱ bɛ wä ni Barkɛ Dhɛl. Ciɛ buɔr. Ciɛ buɔr. I̱ Riek Machar i̱ bɛ wä ni Bentiu. Kä Kiir yɛ lar i̱ wur mi cɔal i̱ Salva Kiir i̱ bɛ wä ni Barkɛ Dhɛl. Mi riɛ car ji̱n. Kuɛ kä mer guiy kɛn buɔrɛ kɔn ɛ lät yɛn kɛ kɔn. Yɛn weri ti kɔ̱kiɛn. Gua̱n wee ŋa̱r kɔn banɛ lar kɛ. Kɛn buɔrɛ kɔn ɛ lät kɛn kɛ kä kɔn. Whether ɛ AI, whether ɛ real, merɛ nɛmɛ guiy ga̱a̱r wec nuɔ̱ɔ̱ri. Merɛ nɛmɛ guiy. I don't care mi ɛ AI. Merɛ lul gat kuɔth merɛ guiy. Wec nuɔ̱ɔ̱ri. Guŋɛ rɔɔdɛ merɛ guiy ɛ gɔaa. Cɛ muɔ̱ɔ̱l kɛ yian ni piny. Nhiam Salva Kiir cɔɔlɛ jɛ gua̱a̱r di̱n. Merɛ guiy ɛ gɔaa. I don't care. Mi ɛ AI kiɛ jɛn la thuɔ̱kdɛ. Rol ciɛ nyɛ ja̱a̱ni mi naan. Cikɛ ciek kɛ kɛn kɔn lat kɛ mɛ bo̱o̱th dhɔl kä rɛy lɔɔkä. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär bi ben a rɛy riɛk kɛn ɛmɛ. Kun a wä ŋa̱ri. Wa bi nuäär bi ben a rɛy riɛk kɛn ɛmɛ thi̱n ɛ. Gua wä bikɛ wä kä Barkɛ Dhɛl mi bikɛ yaŋ wä tëëkä. Ɛ ɣän yɛn wä ri diaal. Bɛ la lar jɛ wä nuäär ɛ kɛl. Ɛ kɛn ni cärkɛ ɛn ti lat kɛ gaari gaari. Ku mi yan ɛ cuɔ̱ŋ kɛl. Ci ti lat kɛ gaari cakɛ dee lat ɛ kɛn. Wala wä nɛmɛ nuäär bɛ ben a rɛy riɛk kɛn nɛmɛ. Bɛ tekɛ nɛy ti bi ca̱r ci mɛ ca lar dho̱o̱l ɛmɛ. Banɛ guic kɛ wi̱c mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö politic ni ti̱ti̱ nakɛ ni kɔn baŋ. I̱ mɛ bo̱o̱th dhɔl ɛ Riek Machar bɛ wä ni Bentiu. Kä cɛ lar Salva Kiir bɛ wä ni Barkɛ Dhɛl. Ciɛ ni ɛn thil cärä. Ciɛ ni ɛn thil wec mi di̱i̱t. Mi lar kɛ dho̱o̱l ɛmɛ. Kä nuäär mi cɛ cuɔ̱ŋ la nuäär kɛl. Ɛ ti cikɛ dee jiɛɛn. Mi ku agree kɛ ruac mɛ ciɛrɛ ku ba liŋ ɛ nuääridiɛn. Kä jiäl kɔn kɛɛl kɛ ca̱r kɛɛl. Ɛ thilɛ ram mi ku agenda ja̱a̱ni 39 law. Kuɛ kɛ ben Jakä wä kuek fulfill rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Dee gaat nuɔ̱ɔ̱ri li̱w dɔɔr kɛ lia̱a̱mɛ. Ɣän ɛ jɛ ruac tɔt go̱o̱rä wä bä luɔ̱c ma bo̱o̱th dhɔl kɛ kac inan laarɛ rɛy lɔɔkä bɛ bi cuɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱n i̱ gan. Lakin tɛkɛ kɛl mi kuël a pa̱r wee. Ma bo̱o̱th dɔ̱ŋ ci nyin Ŋundɛŋ yi pa̱r wee. Wa̱a̱dɛ naan Ŋundɛŋ la ji̱lɛ kɛ wa̱a̱ri. La cɔl jɛ gua̱a̱l lua̱a̱ni. Carɛ gua̱a̱r ruac mɔ. Kiɛ ji̱ ram mi bi̱n ɛmɛ bi ɣä la̱r mi bo̱o̱rä. Dɔ̱ cɛ pa̱r wee. Wa̱a̱dɛ gua̱a̱r lua̱a̱ni Ŋundɛŋ puɔ̱nydɛ ca wee thi̱n kɛ ciök ɛ baaŋ. Kuäär ni da̱a̱n la ji̱ nak kɛ ciök. Ŋundɛŋ la wee kɛ wa̱a̱ri. Ɛ ti kɛ gua̱a̱r ɛn wa̱a̱dɛ naan ɛ jɛn ɛ thuk yɛ rɔ̱dun thi̱n. Ti dee gɔaa jɛn ɛ näk yɛn kɔaŋ thi̱n. Kä ci gaat ŋuan yikɛ li̱w thi̱n. Ɛ cu rɔɔdu liak kä wa̱a̱t. Rɛwdɛ kiɛ la̱thdiɛn, yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ciaŋ jiääm ca nööŋ kɔn ɛ gaari. Kɛ 3 day ti ci wä. Lɔcdan cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ video ɛ canɛ nɛn kɛ gat nyaalɛ tɔt dee dan ɛ ca ŋa̱r ŋa̱r ɛ dhɔl kɔn. Ɣän mëë lo̱o̱ ɣöö mɛn ni ɛ cäŋ ɛ dan ɛ cɛ tuɔɔk. Ɛ ka̱n ni nɛn ɛ nɛy ti ŋuan. Ɛ cäŋ ɛ dan ɛ bɛ kulɛ tuɔɔk. Ɛ cäŋ ɛ ba kulɛ nɛn ɛ jɛ, I mean. Tɛkɛ ram mi ciɛ jäkä ram mɔ dɔ̱ŋ ji̱n ɛ thi̱n ɛn tämɛ. Ɣän cäŋ ɛ dan mëë ci ŋä jäkä video ɛ dan. Cä ku ignore ji̱. Mëë ka̱n ɛ loc. Kä ka̱n bɛ ruac kɛ jɛ kä social media. Lo̱o̱ni ɣöö bi ja̱a̱ŋ ba platform dä nɛmɛ. Mi la ruac kɔn thi̱n ɛ. Ba bɛ use. A ɣöö ba kulɛ wee kä nɛɛni jɛ yɛn nuääri mi kuɛl a wee ti̱ri kɛ kɔn ja̱a̱ŋ kä ti kɔn lät kɛ yɛ. Kä mɛ lät yɛn kɛ rɔɔdun ɔ. Gat nyaalä tɔt ëëdan ëë ca lät ɛ jiäk a dhɔl nuäärä. Lɔcdä nɛmɛ. Cɛ jiäk kɛ jiäk mi cuɔ guiyni ɣöö gari nuäärä läŋ wä gari. Gaa nuäärä läŋ wä gari. Ciɛ yɛn dhɔl diaal kɔn tekä kɛmni cia wä kä refugee. Ŋäc yɛn ma pi̱th yɛn dɔɔrɔ ri̱wdun dap kä refugee ni. Dee yɛn wä la̱t ni cärkɛ tɔrɔ. Ci rɔɔdu thiec wee ji̱n ma ti kä refugee camp ɔ leŋu. Ji̱n ma ci lɛ wä päli kä Ethiopia, ma ci lɛ wä päli kä Kenya, ma ci lɛ wä päli wi̱nɛ leŋu. Dee yɛn wä la̱t ni cärkɛ tɔrɔ. Ti kua kɔn lɛ juɔc ja̱a̱ŋ kɛ kɛ kua nyiee kɔn lɛ la̱t ɛ jiäk kua män kɔn lɛ la̱t ɛ jiäk dee yɛn rɔɔdun wä. Wä jakä wä bia wä la̱t ni cärkɛ tɔrɔ again. Ŋa̱c jɛ wä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri gaari. Da̱k mɛ ci da̱k kɛ dhɔranɛ. Bɛ kɔn nöŋ ti jiɛ. Kuɛ la wä ɣän kɛ luk la matdä kɛ nɛy ti kɔn lar kɛ jɛ. Ɛ wä ram mi ci nɔmɔ ciärkɛ lät nɔmɔ cɛ lät. Kɛ nyal mi duŋ tin mi ciärkɛ mi nan. Dee dhɔl ti la gaat nuɔ̱ɔ̱rä ɛ ba la̱t ɛ jiäknɛ ɛ ba thur. Gat cäŋ na̱k kɛ kɛn dhɔl tɔ̱ ɣän kɛ luk cä dee lar ikɛ ca näk. Palä wä ba raan yiɛn ɛmɛ a li̱p. Cäŋ canɛ mat kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ wä dhɔl ɛ tɔ̱ kɛn da̱ŋ ŋuan walɛ kɛn da̱ŋ dhieec i̱ ba kɛ nääk walɛ. Ɣän kɛ luk dee mat kɛ yɛ. Kɛ ɣöö run thil ram mi dee lɛ nyɔm mi cärkɛ nɔmɔ. Ɣän kɛ luk puɔ̱nydɛ cä lar bä lar ɛ ɣän ɛ ɣöö bi tɛk nuɔ̱ɔ̱ri da̱ŋ wäl. Bi tɛk nuɔ̱ɔ̱ri jɛn diɔ̱k. Ti ci mat kɛ ɣöö ram mi ci mi cärkɛ nɔmɔ lat i̱ dee nä. Ɣän kɛ luk dee mat kɛ yɛ. Ci nuɔ̱ɔ̱ri carɛ dee bi luɔ̱c rɔɔdiɛn. A bi dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä a ba nyier nuɔ̱ɔ̱ri a bakɛ la̱t jiäk ɛ kɛn jiäk ɛ ga̱rɛ. Rat i̱diɛn kärɛ nɛn ɛ picture ɛ jiäk ɛ dan ka̱n ɛ post kä my Facebook. Ɛ ɣöö ɣän ciɛ ɣöö cä yɛ lo̱k. Lo̱kni ɣöö bi ja̱a̱ŋ ti la ma ri̱i̱ŋ. Ci tiɛtdɛ jɛ kɛn ja̱a̱ŋni la moc yɛ rɔ̱dun yɛn Nuääri kɛ ka̱a̱cni i̱ jäl kɛ kɛɛl kɛ yɛ. Cuɔ kulɛ wä yuuth ɛ kɛn. Ja̱cdɛ kua post every day i̱ ɣän i̱ ta̱a̱ kɛ update i̱ kɛ mëë ci tuɔɔk i̱ kɛ dhɔl i̱ tenɛ ɣän thurnikiɛn kɛ tin kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn. Tin kui̱ yɛn ka cɔl i̱ jäl kɛ kɛɛl kɛ Nuääri. Ŋäc yɛn i̱ ɣöö i̱ mi gɔaa ni la̱t kɛ kɛn. A wä politically rɛydiɛn. Kualɛ expose ni kɔn i̱ guɛy Nuääri i̱ wa rɔ̱diɛn la̱t ɛ jiäk, wa rɔ̱diɛn rape, wa rɔ̱diɛn lɛl inɛ ci yɛn ɛ ŋäc. Wä Nuäär mi te lɔcɛ kɛ Nuäär. Derɛ ŋa̱c ɣöö nɔmɔ tɛm mi jiäk thi̱n. Dee ŋuäni wä dhɔl ɛ tɔ denɛ kɛ go̱o̱r bitdä denɛ kɛ nä. Ku ca bi nyɔɔrun a dhɔl mi ciek kɛ. Ɛŋu la dääkdiɛn kɛ Mabor dhɔl? Ɛŋu la dääkdiɛn kɛ Kuëë Nyalɛw? Ɛŋu la dääkdiɛn kɛ Riek Gai Kok? Ɛŋu la dääkdiɛn kɛ dhɔl kua nyier Nuääri kua kɛ bi ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn? Ɛŋu la dääkdiɛn kɛ Gat Miny-Tuil? Ɛŋu la dääkdiɛn kɛ Ja̱a̱ŋ? Ɛŋu la dääkdiɛn kɛ Salva Kiir? Ɛŋu la dääkdiɛn ɔ? Ciɛ yɛn dhɔl yɛn ŋäc jɛ gɔaa dhɔl yɛn dhɔl yal kɔn tin te kä kɛmni. Mi cia pär wee yɛ ɣöö mëë naŋ yɛ kä kɛmni lɛ ŋu. Ram mi wän mi ce̱tkɛ nɔmɔ wec nyɔ ciep. Ba kuɔ cuɔl Nuääri ba ni. Ba ji̱ go̱o̱r ba kɔ go̱o̱r yio̱w raar ɛ wanɛ mɛ. Kɔn in tämɛ kɔn Nuääri kɔn te raar. Luäŋnɛ yio̱w kɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bi na nyieny kɛ Ja̱a̱ŋ. Mi ci rɔɔdu rialikä ɣöö bi gaat nyiet Nuääri ti kɔn ci kula can. Ca gua̱nikiɛn ni ca kɛ juɔc dɔɔr ɛ cieŋ bi rɔɔdu bi luɔc thi̱n. I̱ kɛ ɣöö ji̱n dho̱o̱l mi ci bi raar. Bakɔ yio̱w go̱r cieŋ kɛ luk bä yio̱w bäkɛ yuɔr piny. Ku ba inä. Bä yio̱w bäkɛ yuɔr piny kɛ ɣöö raam ɔ ba go̱r min ma pi ba ji̱ nä. Kɔnɛ ka Nuääri ti kɔ̱kiɛn yɛn dhɔl yɛn ɛ jɛ gɔaa. Ci gat Nuäärä mi dho̱o̱l Nuäärä mi te lɔcdɛ nɛmɛ. Ɛ tɛkɛ Nuäär. Dee rɔ luɔc gaat. Dee rɔ luɔc mä Nuääri. Dee rɔ luɔc nyɛ Nuääri. Wekɛ ka̱p piny dɔɔr. Cieŋ Nuäärä mi can. Ca cɔw ni dɔ̱ŋ ya ni. Dɔ̱ŋ ya ni rɛ mëëdan ni la kukɛ rɔm ca ni. Ca gat ruacdɛ ca ni. Bi rɔɔdu bi luɔc thi̱n. Bi rɔɔdu bi luɔc thi̱n. Yɛn dhɔl. Ciɛ yɛn Nuääri. Garɛ ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn yɛr kɛ kɔn. Dho̱o̱l mi wee nyɔɔ cäpɛ mi cärkɛ nɛmɛ. Ji̱ Nuäärä kɛɛl a biɛl a rɔ ɣöö ɣän bä yio̱o̱ri kuɔr bäkɛ yuɔr piny, bä yio̱o̱ri ku dhieec bäkɛ yuɔr piny, bä yio̱o̱kä ti cärkɛ tɔ̱rɔ bäkɛ yuɔr piny kɛ ɣöö ba dho̱o̱l ɛmɔ ba go̱o̱r mi tɛk kä kɛm ba go̱o̱r na ba ɣä nä. Ku ca bi nyɔk dho̱l mi dɔ̱diɛn mi cärkɛ nɔmɔ run. Ci dho̱l i̱ Nuääri. Rɔ̱diɛn dee wä luɔ̱c. Nyiet Nuääri. Ti ca kulɛ juɔc dɔɔr. Ɛ ja̱ŋ. Kualɛ wä rɔm ni rɔ̱diɛn dɔɔr. Ala can. Tekɛ kä kɛmni. Cikɛ la wä päl i̱ ro̱l buny. Cikɛ wä päl i̱ kä Uganda. Cikɛ wä päl kä Kenya. Kɛ ɣöö cakɛ juɔc dɔɔr ja̱a̱ŋ. Ji̱n dho̱o̱l ɛmɔ bä ca juɔc dɔɔr ja̱a̱ŋ. Di rol wä luɔc nyin Nuääri. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn dhɔl kɔn tekä kɛmni. Ram mi wee wä nyɔɔ cäpɛ mi cärkɛ nɛmɛ. Ɣän kɛ luk puɔ̱nydä bä campaign bä lɛl ba yio̱w bakɛ yuɔr piny. Cikɛ campaign la lɛl bi na nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ bakɔ ji̱ go̱o̱r bakɔ ji̱ nä. Luäŋnɛ yio̱w kɛ yuɔr piny kɛ ɣöö bakɔ ja̱a̱ŋ bi na nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ. Mi nyiec nak kɛ ja̱a̱ŋ. Nikɛ 2013 kɛ kɔn nak kɛ luni kunɛ fund. Whether kui̱ lar kɛ voice kɛ Facebook mi cärkɛ nɛmɛ kiɛ bi yio̱w bikɛ yuɔr piny ɛ jɛn luaŋ kɛ ko̱r ja̱a̱ni. Mi wee wa ji̱n gat nuäärä mi wä nɛm bi nyɔɔc cäp. Wee bɛ lɛɛl yɛ kä Bentiu. Rɛy kal kä Bentiu. Rɛy kal kä Pangak, rɛy Lɔɔkä, kä Nathir, kä Maiwut, Rol Buny, kä Kinyɛ, kiɛ kä Uganda, kiɛ kä Libya. Mi wakɔ wä liŋ, wakɔ wä nyɔn nen i̱ tɛkɛ gat nuäärä. Mi ci nyal gat nyal mi duŋ tiit cieŋ mi can ciɛ ka̱p piny a ba nyɔn nen. Ɣän gat luk bä nuääri bä kɛ cɔl. Go̱o̱rɛ yio̱w ti ki̱th kɛ ɣöö ba dho̱o̱l ɛmɔ ba käp ba nä. Go̱o̱rɛ yio̱w ti ki̱th ni wäl kɛ ɣöö dho̱o̱l ɛmɔ gua̱a̱c tɛth thi̱n ɔ ba dhil käp ba nä. Kuɔ̱ŋ la dee duk ja̱ŋ. Ŋu la dee duk ja̱ŋ ɔ mi nä nuääri. A wee bi gat nyal mi gat nyal nuäärä wala ciek nuäärä mi can. Biɛ wä ka̱p piny dɔ. Nɛmɛ jɛn ɛ kui̱ lɛ go̱r wä kɔn nuääri banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl. Tɛth lɔcdä cäŋ ɛmɛ wee tɛth lɔaac kä mi jiääk mëë cia nɛn ɛn ɛmɔ yɛn nuääri diaal cia kac nhial. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ ku la community nɔmɔ. A wee mi cier kɛ nɔmɔ ca dee la̱t raan. A wee kɛ wä nhiam ɛ jɛn ɛ go̱r community jɛ nɔmɔ. Mi thil ma bo̱o̱th dhɔl thi̱n ɛmɔ. Ma lat wee ɣän ɛ bä nyieny kɛ lɔw. Mi thil lo̱l gat kuɔth mi wä rɔ guɔ̱ŋ nhiam jäŋä. Mi thil gaat miny tuil ti kua agenda ja̱a̱ni wa la̱t ɛ kɛn. Lakin kɔn nɛy ti kɔn canɛ lɔcdan pat ɛ ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Mi tɛɛ mi ce̱tkɛ nɔ mi ci tuɔɔk banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl. Tuɔɔk kä Bentiu banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Tuɔɔk kä Nathir banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Tuɔɔk rɛy Lɔɔkä banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Wëë tuɔɔk kä gua̱n diaal kɔn ca nuääri kɔn juɔc kä dɔɔr thi̱n kä kɛmni banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ram mɔ dho̱l mɔ banɛ go̱o̱r, banɛ go̱o̱r, banɛ nä, banɛ na̱ni piny. Mëë nɛn jɛ ka̱n kä Facebook dä thurä mëëdan. Ɣän Gatluak mɛt puɔ̱nydä. Yɛn nɛy ti kɔn ŋa̱c ɛ ɣä. Ɛ ɣän ram mi ci Kuoth ɛ bless. Ta̱a̱ nyier. Ɛ ɣän ram mi ci Kuoth ɛ bless rɛy nuääri. Ɛ ɣän gua̱n nyiëëdi. Mi tɛkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ca bless ɛ Kuoth rɛy nuääri. Ɣän ɛ ɣän ram mi kɛl. Mëë cä nɛn lɔcdä nɔmɔ cɛ wiee. Kanɛ go̱rɛ wä bä peth kä Facebook dä. Ko imagine. Nyaadä mi tɔt mi ce̱tkɛ mi nan mi dee raan a lät kɛ lätni mi nan raan ma dee go̱r min ma pi ɛ bä nä bä nän piny. Ciɛ ɣän cualɛ yɛn nuääri diaal. Gua̱a̱ bi video mi biɛ wä nɛn thi̱n ɔ ciɛ rɛ kɛ gua̱a̱ te nuääri thi̱n ɔ. Nuääri biɛ nyɔɔc cäpɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Banɛ go̱o̱r min ma pi kɔn ji̱ raar diaal banɛ yio̱w kɛ banɛ kɛ go̱o̱r. Kuɔ ŋa̱c yɛ yɛn nuääri cuŋ ki yɛn kɛɛl kɛ kɔ. Ci yio̱w ti kɔn la yuɔr yɛn kɛ piny kä ti kɔ̱kiɛn ti lat ni ya cɔɔl kɛ jɛ. Ram mi bi nɛmɛ nyɔɔn lätni rɛy nuääri bi nɛy yɛ cɔɔl go̱o̱rnɛ yio̱w ti ki̱th mi ram mi ca bi luäŋ kɛ jiäk go̱o̱rnɛ yio̱w ti ki̱th ni wäl kuɔ ram mi ba go̱o̱r. Mi cɛ rɔ tɛ̱̈ɛ̱̈ kä Uganda gua̱a̱th yɛ rɔ tɛ̱̈ɛ̱̈ thi̱n ɔ. Mi ɛ Kenya mi ɛ Rol Buny banɛ go̱o̱r. Ku la wa mäni tɔk mäni kiel. Nuääri biɛ nyɔɔc ciepä banɛ go̱o̱r ɣän Gatluak bä yio̱w ni 10,000 bäkɛ thiec kɛ yɛ. Ram ɛ banɛ go̱o̱r cä liŋ i̱ cɛ rɔ tɛ̱̈ɛ̱̈ Rol Buny, cä liŋ i̱ cɛ rɔ tɛ̱̈ɛ̱̈ kä Kenya, cä liŋ i̱ cɛ rɔ tɛ̱̈ɛ̱̈ kä Uganda. Ma ci cieŋ nuäärä mi can. Ci cieŋ nuäärä mi jäl jɛ rɛ carɛ wä kɔŋ ni ɛn ɣä thuk ci dho̱o̱l nuäärä jɛ wä ka̱p piny. Cieŋ nuäärä mi jäl jɛn kɛ ɣöö tɛm i̱ wɛɛl lɛl. Ci dho̱o̱l nuäärä cɛ ka̱p piny. Bä jiök go̱o̱r yio̱w ni 10,000. Banɛ go̱o̱r ram ɔ banɛ nä. Ku ram ɔ thilɛ dääk kɛ ja̱ŋ. Ciɛ mɛ la yuɔr yio̱w piny mi ca ji̱ thiec bi yio̱w yuɔr piny kɛ ɣöö bi na wä nyieny kɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛn ɛ dho̱o̱l ciɛ yɛn dhɔɔl yɛn ɛ jɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ŋäcnɛ yɛ ta̱y kɛ taliponi. Mëë cä wä ni ɛ kä Gambɛlɛ la nyuuri yɛn thäri jiɛn. Every day guic yɛn talipon kuɛ gua̱a̱ jiäk yɛn talipon di̱t thi̱n ɔ. Ŋa̱c jɛ ɣöö ruac mi bia liŋ. Dho̱o̱l bi ɛ nyɔk cäpɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ba kɔ col wec nuɔɔri. Kɔ Kuoth ëë ci nuɔɔri nööŋ raar. Bɛ lät ti ce̱tkɛ ti̱t bɛ kɛ lät. Ci mi lar yɛ ɣän kɛ luk ɣän ram mi ci Kuoth ɛ bless rɛy nuɔɔri nɛmɛ. Ta̱a̱ nyier. I cannot imagine. Dee gat nuɔɔrä. Derɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ derɛ lät kä nyieekä. Ba nuäärä kɛl. Gua̱a̱r wä banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛl. Yɛn dhɔɔl yɛn ɛ jɛ gɔaa. Dho̱o̱l ɛmɛ ri̱tdun. A cäŋ yɛ di̱t ɛ tämɛ ri̱tdun. Ɛŋu lany kɛ yɛ ca̱r ɛn ɛ tha̱a̱ŋ nunä. Mi ci ram kɛl ɛ lar. Ɛŋu li̱w kɔn ɛ lɛm lɛm ɔ. Ciɛ wä jäl nuäärä kärɔ̱. Ciɛ wä jäl ram wä ja̱lɛ. Mi cɛ lar nɛ. Mi kɛ kɔn nuääri. Cakɛ kɔn ni nuäärɛ kɛl. Riɛkdan ɛ kɛl. Dee kɔn ɛ ŋa̱c ɣöö mi ci ciek nuäärä mi ciɛ wä ji̱ dɔɔr jälɛ di luääni yɛ. Dee yɛ ŋa̱c ɣöö mi ci nyan nuäärä mi ciɛ wä nɛn jälɛ kä ruaadɛ thaŋ thaŋ. Dee yɛ ŋa̱c ɣöö dɔ̱ŋ ram ɔ dɔ̱ŋ ɛ cɛn. Di luääni jɛ. Di wä luɔc ni rɔɔdu thi̱n. Ɣän ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ. Ɣän luɔc ni duŋ ma bo̱o̱r. Mi pay ben. Kä dɔ̱ŋ biël a wä nyɔɔl li̱eŋ ni walɛ kä jɛ ruac ɛmɛ. Kɛ ruac nan kualɛ luɔc ma bo̱o̱r dhɔl. Mi kulɛ ruac rɛy lɔɔkä. Ɣän ma bo̱o̱r, ɣän rɛy lɔɔkä. Bakɛ ko̱r. Kä cɔɔl rɔɔdɛ i̱ lɔa ma bikɛ ko̱r ɔ ram mi kul nyieny kɛ ji̱ mɔ ŋa. Kä mi kulɛ tɛr rɛy lɔɔkä ɛ lɛ ŋu. Ci tɛr agenda ja̱a̱ni. Kɛ kui̱ min tɛr i̱ that. Thilɛ kuäär mi go̱o̱ri kä Lɔw kɛ ɣöö ca i̱ kam kuäär. Ɛ Lɔw jɛn ɛ ku gaat Lɔw kä diaal ku lɛ thuɔ̱k kɔɔru. Ba na ca i̱ ku nööŋ i̱ ja̱ŋ ji̱n ɛ mɛ tɛɛr i̱ nɛ tɛɛr ni ɣöö nyieny ni ji̱n kɛ Lɔw. I mean nyieny ni ji̱n kɛ kɔ ji̱n kui̱ yɛ. Ɛn tämɛ ɛ bakɔ ji̱ ku naŋ bakɔ ji̱ wur la̱r rɛy Lɔɔkä kɛ ɣöö ji̱n nɛɛkɔ te ci nä. Ji̱n ma bo̱o̱r bakɔ ku cuɔl ɛn tämɛ kɛ ɣöö bia rɔ̱dun ni yɛn rɔ̱dun. Thil mi ŋäc thi̱n ɛn ɛmɔ. Mi ku ja̱ŋ lɛ la̱t nɛ ken diaal te canɛ nä cakɛ bi col ɛ kɛn. Bakɛ bi col kɛ ɣöö jɛn ɛ ca lät kä bul. Cuɔ dhɔl bul diaal ɣöö mëë ca dhɔl cɔl a bi̱em nɔ. Mëë ca yuɔ̱n mac mëë ca guiy ja̱ŋnɛ mëë ca guiy ɣöö dee kɛ wä ma yɔm ca guiy ɣöö cɛ dee gɔaa. Cuɔ cäp la̱t cuɔ ma kal kuɔl ca juɔ̱n nuɔ̱ni dhɔl bul diaal bi wä rɛy lɔɔkä. Kɛ ɣöö bakɛ wä nä kɛ ɣöö di ba gaat ja̱a̱ni diaal ɛ kɔn ɛ ca nä kä a bi̱em nɔm bakɛ wä col. Kɛ ɣöö ba gaat buli bakɛ wä nä rɛy lɔɔkä. Capɛ te ciakɛ nɛn. Jɛ la̱t kɛn tämɛ ma bo̱o̱th dhɔl nɛy diaal nuɔ ja̱a̱ŋ diaal ɛ kɔn ɛ yi̱th thu. Täm ba yuɔr piny rɛy lɔɔkä ciɛ mëë pay rɔ̱dun kip pan. Ɛ ɣöö agenda ja̱a̱n ɛ thil mi ŋäc thi̱n. Ba nuäär bɛ ben raar rɛy ri kä nɛmɛ. Nuäär kenɛ cɔr kɛɛliw kɛ mi̱eth. Nuäär ti ciemɛ te nɛ kenɛ cɔr. Bakɔ la̱r na kä bakɔ la̱r yɛ. Ɛ ɣöö min tek yɛ kä wanɛ mɔ lɛ ŋu. Reason nɛ lɛ ŋu. Kɛ ɣöö tek nɛy ti intelligent. Nɛy ti pɛl pɛl. Nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋuak ti ŋuɔ̱t rɛy nuääri. Ba na la jiök kɛn ɛmɔ jɛn la̱t kɛ jäŋ. Tämɛ ja̱a̱ŋ cuɔlɛ nɛɛkɛ tëë cia nä kɛ ɣöö bɛ yuɔr rɛy lɔɔkä, bɛ yuɔr kä Pangak, bɛ yuɔr rɛy ji̱ keny kɛɛliw, bɛ yuɔr kä Bentiu, bia rɔ̱dun kuɔnä kɛ ɣöö nɛy tëë cia nä ba kä wä col kɛ ŋu kɛ yɛ kamnikun yɛ rɔɔdun cia ŋäc ɛn ɛmɔ. Bia ben ɛ bɛ nyuur kä Jubɛ. Ba bi moc kɛ mi pak pak ɛ wanɛ mɔ. Thilɛ ji̱ muktäb, thilɛ ji̱ ŋu, ram ŋä ni thokdu. Ba wä naŋ ko̱o̱r. Bi wee dɔ̱ŋ tɛ kum mi ti thi̱n. Cɛ ŋic. Wä ja̱ŋ cɛ decide wä nɛɛkɛ tëë ca nä nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ bi luŋ ɛ cut. Lakin the only way wä bɛ kɛ col bɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi thil luɔt bɛ wä nööŋ bɛ bi yuɔt däna. Nuɔ̱ɔ̱r mi ciɛ kui̱ wä nyieny nak kɛ ja̱ŋ. Bia rɔ wä nä bia nɛɛkɛ bɛ kɛ cu col both side. I̱ ɣän i̱ nyieny Riek Machar, Riek Machar rɛy Jubɛ. Riek Machar dee yɛ bɛ go̱r rɛy lɔkä. I̱ ɣän i̱ nyieny Riek Machar, Riek Machar dee yɛ go̱r kä larɛ. Riek Machar dee yɛ go̱r ni kä Wudiɛɛr. Riek Machar dee yɛ go̱r rɛy pi̱i̱ni kä Pangak. Riek Machar dee yɛ go̱r rɛy päthä kä Bentiu. Kɛ ɣöö gaat Bentiu yakä thiec. Tëë kɛn nyieny kɛ Riek Machar. Cakɛ thiec dho̱l tɔɔt ɛmɛ. Buar mi di̱i̱t. Ciɛ yɛn gaat min tuil kɛɛl kɛ Taban Deng Gai. Ca yɛ thiecnɛ kɛ ɣöö la wiaa nyieny yɛ kɛ Riek Machar. So you're telling me because my husband's on ODSP, he actually qualifies for something new? That's correct, ma'am. Wait. Ca yɛ thiec yɛn gaat ti kɔn te kä Bentiu kɛ ɣöö la wiaa nyieny yɛn kɛ Riek Machar. Ca yɛ thiec dho̱l tɔɔt ɛmɛ. Yɛn kulani. Kɛ ɣöö cia wee tɛk kɛ kua̱r in Bentiu. Min kulɛ cuuc kɛ gaat ɛlɛm. Woman. Nuɔ̱ɔ̱ri. Tëkɛ kɛ yɛli. Yɛn ya lar dho̱l tɔɔt ɛmɛ. Dho̱l tɔɔt ɛmɛ leny yɛ kɛ ŋäc ŋɔaani. Taban jälɛ ji̱ mi duŋdi̱i̱t. Jälɛ ɛn ɛrɛ ji̱ mi duŋdi̱i̱t rɛy. I̱ wɛɛk kä Bentiu wɛɛk rɛy ka̱a̱ni. Cɛ gaat diaal yɛ wä juɔc dɔɔr. Wän min tuil wa luɔr nɛy ti can. Cɛ ciɛ cɛ nɛɛkiɛn diaal yɛ kɛ thur. Lany kɛ yɛ ca̱r dho̱l mi duŋ tin yɛr ɛn ɛmɛ. Dho̱l duŋ tin ɛmɛ. Tiɛt ruacni kɔn lat kɛ ce̱tkɛ kɛ ruacni go̱kä. Mi riɛl liŋ a gɔaa ce̱tkɛ ruacni go̱kä. Ma cä wee liɛŋä jɛ la wiee lɔcdä. Ce̱tkɛ ruacni go̱kä. Kä dho̱l mi duŋ tiɛt. Kä yɛn ji̱ gar Bentiu. Nɛmɛ Taban kɛ gaat min tuil. Cia rɔ̱dun kulɛ wä la̱th dup pen ɛ ɣöö dee Nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ cok ɛ bar kɛ dhɛl. Lany kɛ yɛ dho̱l duŋ tin yɛr kɛ nɛmɛ. Dho̱l mɛ tɛɛ run di mɛ tuɔɔk tuarɛ mɛ ɛn ɛ 12 years old. Ciɛ kɛn kuɛl kui̱ tiri ciɛ tɔ lat kɛ ma bo̱o̱th dhɔr rɛy lɔɔkä. Ku la wä Nuɔ̱ɔ̱r bɛ ben raar rɛy ri kä nɛmɛ. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Bia te mal.